Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Nefos X1 Max isimli telefonun kutusunu sizlerle birlikte açıyoruz. Evet arkadaşlar, Nefos X1 Max telefon şu an kutusu elimizde. Arka tarafındaki bazı detaylara bakmamız gerekirse 5.5 inç Full HD ekran, 13 megapiksel kamera, dual nano sim kart, 3 GB RAM, 32 GB dahili depolama, Sony IMX sensörü, 2.5D Corning Gorilla Glass koruma, Helio P10 8 çekirdekli 64 bit işlemci, 0.2 saniyede devreye giren parmak izi okuyucu sensör ve hızlı şarj gibi detaylar yer alıyor. Baktığımızda birçok kullanıcının isteyebileceği özellikler bunlar. Şimdi jelatini açalım. Evet, kutuyu açar açmaz telefonumuz bizi karşılıyor. Az evvel de saydığımız bazı teknik özellikler camdaki jelatinle birlikte yapıştırılmış. Telefonun jelatinini şöyle bir açalım ve telefonumuzu açalım. Bu bir yerde açılırken biz de kutudaki diğer detaylara bakalım. Sağ taraftaki bölmeyi açtığımızda bir tane şarj adaptörümüz var. Bildiğiniz gibi telefon hızlı şarja destek veriyor. Bu adaptörümüzü şöyle bırakalım. Kulaklıklara biraz da göz atalım. Kulaklıklar da yine özel bir kutuda geliyor. Kutuyu şöyle açıyoruz. Evet. Yedek başlıkları var. Kulak boyutunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Kulak içi olarak tasarlanmış kulaklıklar. Silikon başlıkları bulunuyor. Kontrol paneline de birlikte göz atalım. Mikrofon ve ses açma kapama tuşları için şöyle göstermek istiyorum. Kablo da bu arada kolay kolay dolanmayan, hani spagetti dediğimiz ince tipte hazırlanmış bir kablo. Görüyorsunuz. Bunları da bir kenara bırakıyoruz. Ve devam edelim. Burada da bir kutu var. Bu kutumuzun içinde ne var diye bakacak olursak iğnemiz var. Şurada görüyorsunuz, sim haznesini açmak için ve içinde kullanma kılavuzu, güvenlik bildirimi, garanti belgesi hepsi yer alıyor. Yine dağıtmadan bunları şu şekilde muhafaza edelim. Burada da şarj ve veri aktarım kablomuz var. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Beyaz renkte. Type-C değil, onu da söyleyeyim. Kutumuzda başka bir şey var mı diye baktığımızda hayır, başka bir şey yok. Şimdi telefonumuza ufak bir ilk bakış atalım isterseniz. Evet arkadaşlar, telefonumuz karşınızda. Oldukça ince ve hafif bir tasarım olduğunu söylemek istiyorum. Metal bir tasarım var arka tarafta. Gorilla Glass destekli bir ön camı var aynı zamanda. Daha sağlam bir kullanım için. Yine ön tarafta kamera, alt tarafta micro USB girişi yer alıyor. Aynı zamanda hoparlör. Üst tarafta kulaklık girişi var. Arka tarafta bu arada parmak izi okuyucu sensör de yer alıyor. 0.2 saniyede aktif olabileceği belirtilmiş. Telefonumuz hakkında söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Daha fazla detayı yakında hazırlayacağımız inceleme yazısı videosunda sizlerle paylaşacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.